khuikahaiya kazingramli khalei Catholic sākhavai ishāvā Varivara, ringri ngathor apamli Ishāvā nana apam hili rāmi manglila, ithum mikumor hi eina Proho nali masot ringphāhaira. Varivara nali apong kachungkha eina ithum pongarumra, arui atam hi matailāk kahaiya Varivara nawui kharinga tui matuingarumkhavai ranpinghai. Narawui malei morchai wuklung, Varivara nana shichinmida, nawui tui hi mathingrik eina rāzangda khalei, kala internet wui through eina Varivara nganākida leida khalei saikorali Proho nawui sokhami, nawui lumashankhami samkaphang atam sāngasakmilu da Jishuwui mingli seihā sāda pona. Amen. Aya achon tharan matakhak eina sorkarwui kathāda SOP akha ara shokhaoda, mi mukuli lāngda makazippaimara kajiwui SOP kathar akha shokhaoda, hikathāda sānikhala kaji saikora ningli phungpālaga leisāda lei. Varivarawui mingli ningshiya, Tangkhul Baptist Church Checkon. Ina kasai kayāmaka hapta khani kathum mang ithum makakā hi, thāda teomeikha da kaziplaga ithum thāda kava kārāshungda lei. Ishiwui Imphal li leida khalei churches kaikhawui lungli, since lockdown eina haophokta church makālāk, makāpaimada, makārāmada leida khalei church kaikhala leipapamda lei. Apong akhali phaningbaka, ishiwui church wui teomeikha da hithāda ithumna sākahai saikora hi khanukshong mareingunglaga khayang chitharan Varivarali ningshi. Kala church member kachivanala Varivarali chipatran, miran, thālāk eina response sāya. Ajakum pandemic hina problems leihaokida, sinā lupā lamlam thāda marānika, ithumwui pamchim thāda marānika dala phaningsāna, rāla rāpapamda lei, chiwui vangla ithum sākhavā Varivarali ningshi. Christmas hi mayonpaisānika, mamayonpaisānikhala kaji hi mi kachungkha mayarnao kaphungliva khi sāvara, SOP mi mukuli lāngda makazippaimara chi sāda kaphungliva. Kachichā ram apam chiliva, funa church na thāda kala sākhavai pai sāvara. Imphal alungli va chithāda sorkarwui ain leihaokida masāpaiki kaji kachungkha leida lei. Chieina ithum kathāda shoksānikhala matheimana Varivarali. Thāda thukmeida seihā sākhavai sāsa. Ithumwui church hila mi chungmeida thāda rākāmamānlaga ithum social distance yanglaga sāmamānsa da phaningsāna. Kha ayāwui SOP kathar akha chithāda rāmacheihaokida, mi mukuli malāngpaimara jihaokida, ithum hi kashap eina lungli ithum ningsharkhavai sāsa kaji hi phaningung khangasakna. Ara Christmas nganaihaoda, arui ngathorva, arui ngathor eina shākhavā akha Sunday mati mangai Christmas sāhaoki kaji, December wui last Sunday hiva Christmas wui mathangli vātāhai. Chithākha aja November wui last Sunday chānglala Sunday mati mangai. Sunday mati hiva Varena mayarmida ithum thāda meeting kasang kha, sorkarwui SOP khangachei marāla hithāda mi mukuliwui alungli kazipai sākha, ithum Sunday kachida Christmas wui topic hili matuikhavai sāra. Arui ngathorva, getting ready for Christmas. Christmas hi rārada lei. Christmas hi ithum kathāda ngarānra khala, Christmas mayonkhavai, Christmas hili ithum kathāda khangarān sāra khala kajiwui maram hili matuingarumngai, machukngarumngai. Bible kasingbingna yangngaiakha, Bible apam akha pāngarumsa, Mark chapter 1 li, verses 1 to 8 hi ina pāshok. Mark chapter 1, verses 1 wui eina pākhuiga. Varivarāwui naomayara, Jishu Khristawui paokaphā haokaphok. Marān Isaiahwui lairikli hithāda shongfa sākhavai nali rida ina paophungme chihora. Kachikathāna lamhāngli vaozatda lei. Prohowui shongfa marālu, awui apong matarngasaklu. Chieina rahikmi Johnna lamhāngli vāi, kala ning ngateida morei pheomikhavai pao hāshokda rahikmi. Judea ngaleilila kala Jerusalem keinungli khalei mi kachungkha rāda athumwui morei hāngphata. Chieina athumli Jordan kongli rahikmi. Johnna uthā eina kasā kachon ngavai, sāhui eina sāneira sāi, kala khao eina khuira awui kashakazāna. Ana hithāda hāshoka, ili phākhameiya mi akha iwui thili rāra. Ina hamzangda awui pheihop kharar lāmikhavai i matik machāmana. Ina nathumli tara eina rahikmi, ana nathumli Manglā Kathara eina rahikmira. Hi Varivarāwui tuina. Christmas marāranglaga, zingkum sharakwui mangāli, arui Bible li ithumna pāhaira. Zingkum sharakwui mangāli, Varivarāna awui marānbingli shichinlaga, Christmas hi rāpaikhavai, Advent Christmas, Christmas hi rāpaikhavai, zingkum 600, 700wui mangāli, Advent sālāk eina mangāli, Christian okathuili, mikumowui zakyui khuilaga, nganao sāda okathuili marāpharāranglaga, Varivarāwui plan, Advent Christmas. Varena awui plan hi hithāda leihairasai. Ithumwui wuklungli, kala ithumwui shimli huikhami Khrista marāpharāranglaga Varivarāwui khangarān hi leipinghairasai. Christmas kaji hi nathumli va kathāda matheimana, iwui vangva leishimeikap kaji, kala ringphāmeikap kaji, mathānmeikap kaji, zingkum akhawui alungli Christmas kachāng, Christmas atam hi masai, December atam hi. Zingkumwui alungli thāda phālāk kahaiya kachāng, kala zimiksho masai, Christmas zimiksho hi. Christmas rāhaina, ara Christmas nganai mamangda mibing hi gift presentation la mathang mathang kaikhava advance sālāk eina mangāli Christmas hiwui gift la mingarok haina zangpamda leira. Hithāda ithumna arui ngathor Mark chapter 1 wui azing hili mathang mathang pākhavai tharan, John the Baptist kajipa hi hili samphang. John the Baptist hi Varivarāwui prophet akhana. Varivarāwui prophet akhana, a hi khipākhala, ana kharā hi okathuili khiwuivang kharākhala, chilakha Jishu Khrista rākhavai apong rāphāmi. Jishu Khrista rākhavai a okathui hili rāpharākhavai advance sālāk eina mangāli hithāda rālaga Christmas hi mayonpaikhavai apong hi John the Baptist na rālaga apong hi ana rāyākmi. Amei amā phāwuila leikasā hi ana rāyākmi. Ithumna thei kaja, Old Testament eina New Testament wui marak hili, ithumna hili Bible li pā, Genesis wui eina pākap mamanglaga Malachi da vāda ngailaga, Matthew marāranglaga Old Testament eina New Testament wui marak hili, Varivarāna mikumoli khikhala mamatuimilākla, hili ithumwui theology term eina silent period. Varivarana mikumoli mangshong einala, or vision einala, khipākhali reveal masālākla, khikhala mamatuilākla, 400 years silent, zingkum 400 hi, ichik chik eina mikumo eina Varivarawui khangashik chatkahai thāda, communicate masālākla, zingkum 400 shikha leirāya. Chili silent period kapai. Hithāda leida khalei atam hili, matakhak eina Varivarana zingkum 400 hithāda mikumoli khikhala reveal masālākla hithāda rālaga matakhak eina lamhāngli John the Baptist kajipa hi rāshok. John the Baptist kajipa hi rāshoklaga, ana okathuili kharā hi, okathui thāda crucial sālāk kahai atam. Kala ana rālaga, mibingwui khanāli, sāngkha, mashāla rākahai tui chi, rālaga lamhāngli ana rāmatuida lei. Rālaga rāvāda lei. Arui ithumna Bible hili pāya, verse 6, 7, 8 li pāda akha, awui kashan kachon hi utwui ahā eina khopkhuilaga kavāya. Miwui thāda kashak kazā mazāmana, khao hi awui kashak kazāna. Khao eina khuira hi awui kashak kazāna. Lamhāngli pipamma, awui shim mavāmana. Lamhāngli pamlaga, ning ngateilu, ning ngateilu kaji hi atam kasāngkha mikumowui khanāli mashāla rāda khalei pon. Nganāda khaleibing, John the Baptist na pao kaphā hāshokda khalei hi shāda khaleibing athumbingwui vangva, wungram chili kasāngkha mashāthu kaji. Silent eina rākahai evangelist, pao hākashoka, pastor bing, marānbing, prophets bing, chingri eina kasā khalei da khalei atam, ningtākhok eina leida khalei atam, hili ara Christmas kaji chi rāpai khavai. The first Christmas, Christmas hi rāpai khavai. John the Baptist li Varivarana shichinlaga apong chi rāphāmina. John the Baptist. John the Baptist rāphāmi. Chieina ithumla latluida machukyangsa. Zingkum kachida Christmas wui message hi ithum shāchinga. Ithum shāchinga. Christmas rāhaiakha, Christmas rārāda lei jiakha, shimkhur kachivana khangarān kasā hi sālei. Ajakumva sālei kayākha zamra. Sālei hi kg kayākha zamra, phāra ishi shimkhur hi. Number one akha. Kashan kachon, angarābingwui, khararnaobingla chi sārpapam, aiva malom marar kaji, thāda khararnaobingla rarkahai eina Christmas rākha, Christmas wui vangda, thonla, hangraola, kashanla, khikhala, malom phiva maleisāmara. Hithāda, hibing hi, kala shim sākhamathā, shim decoration kasā, light sanglaga decoration kasā, ishi youth bing achon thangwui eina church tung cross chili light, twinkling kasā light chi sangra da chi sāpamda lei. Laga haklāk kahaiya star, Christmas ajakumva haklāk eina mamang sāda star chi thaklu, thakda khangkaolu da achon thangwui eina hāngda lei. Akhamava mashoilākla khangkaora da shitsanga. Hithāda decoration kasā, hikathā hi ithum sāpapam. Ithum ning mangasharākha, sāleiva kg 10la 20la zangpaiya, kashan kachonla kathar thar mavaipaiya, gift la kayākha mingarokpaiya, Christmas star la khangkapaiya, or chili langmeida apong ngatei ngateida apong kayākha eina enjoy sāpai. Lamhāngli, lampakli, Christmas wui game kayākha khuikalaga ngareopai. Kathā sālala, ithum ning mangasharākha, ithumwui wuklung khamong mashokmiakha, ithumwui wuklung hi masāmathāakha, thāda meaningless. Sālei chāda zanglaga, shim sāmathālaga, decoration sālaga, Kashan kachang kachang khavailaga, iwui wuklung Varivarali khamong shomida, iwui wuklung hi masāmathāsa. Chi aremva. Chieina Jishu Khristana ok chili rāpharāmi khavai rāsālala, atam chili leida khalei mibing china ali makhuisangakha, Khristali makhuisangakha, chi aremvana kajiwui vang eina John the Baptist na lamhāngli rālaga, ning ngateilu. Arui iwui thili rākida leida khaleipa hiva icham chamkahai mi maningmana. Ina nathumli tara eina rahikmi, ana ning ngatei khavai mibing chili, wungram chili leida khalei mibing chili pao hāngshok chitharan mi kachungkhana ning ngatei. Ning ngateida Jordan pong chili ana rahikmi. Bible li ithumna arui pāi. Chieina ana mibing chili pao hāngshoka, ina nathumli tara eina rahikmina, iwui thili mi akha rāra. Rākida leida khaleipa hi icham chamkahai mi maningmana. Ina nathumli tara eina rahikmiya, kha mipa chi, iwui thili rākida leida khalei, iwui thili rākida leida khaleipa hi, ava nathumli Manglā Kathara eina ana rahikmira. Awui pheihop kharar ina pāngzanglaga, awui pheihop kharar masumikida, chieina tangda matik machāmana i hi, kaji hi John the Baptist na Jishu Khristali point sālaga kahāng. Jishu Khristali point sālaga kahāng. Christmas kaji eina Christmas wui shopping, Christmas wui yoni ngam yoni lim themne, shopping haophok hai, mi kachungkha haophok hai. Kaphungnaobing ara kachungkha tālaga Christmas wui shopping haophokli da lamrai. Corona ma corona mathemane, thāda mashoilākla shopping sāhaora. Christmas kayākha eina effect sālaga yoni lim themane. Christmas shopping, Christmas rāhaiakha Vareshibing ithumwui lan apong akhali chungkha kating hi akha pāra shopping. Shan kachon kathar, kala Christmas li darkar kasā chi khavai. Chieina, ma, arui ngathor ina challenge sākhaleiva, ithum phasāwui shongla ithum ngarānsa. Phasāwui shongla ithum ready sāsa. Phasāwui shongla ithum sāra, shim sāmathāsa, decoration sāsa, shan kachon kathar mavaisa, sāleila zangsa. Phasāwui shongmang maningla, even in spiritual realm, manglārinwui shonglila, manglārinwui shonglila, ithum ngarān kharik khariklaga mahāngrarmana. Ajakum ithum Tangkhul Baptist Church Checkon mang maningmana, Imphal li leida khalei churches bing hi, ithum ina kasai yanglaga, ishiva Christmas li maphāzāngarumra. Ishiva Christmas eina New Year wui welcome service la maleimara. Ishiva khangareola maleimara. Ishiva ngathor akha chimang church kālaga gift nao chi shimlak kachida milaga thaora kaji church shi Tangkhul church chi shenleida lei, chieina kachungkha chai kaja sir. Phāzāngarumki kaji hi machungmana. Kha chieina tangdala sāpai sāni ka, sāpai sāni khala matheiranu. Church eina tangdala kāpai sāni ka, makāpai sāni khala matheiranu. Since February eina haophoklaga, apong akhali phaningbingla lumashanna. April kalong, iwui naongarābing, pastor wui shimkhur sāsālala, naongarābing hi athumna church kākhangai chipra da thei. Church kākhangai, ithum church katharan kāphokpaira, katharan kāphokra kaji hi ngahānlui, ngahānlui, ngahānlui. Atam rāra sāra. Haklāk eina kāpaihaora, kahānglaga thāda thai thai. Athumna kākhangai chipra da thei. Chithākhameina nathum naongarābingla Christmas rārāli, chieina Christmas li naoshinaobingwui vangva khangareo, khangahān, competition kasā. Hi one of their favorite, athumwui favorite sāmeithui kaji ne. Christmas mayonlaga phasāwui shong eina yangsi, chikathā masāmaki, khi sāhaora. Kha, okathuiwui situation hi yanglaga, kathāda shoksāni khala matheimana, ithum Varivarali seihā sāmamānlaga ithum yangkhavai sāsa. Hithāda John the Baptist wui atam hili, awui atamli leikasā church bing, awui atamli leikasā mibing, kasā, athumwui experience li, Varivara hi mikumo ithumwui eina tālāk eina lei da phaningsā. Khiwuivang khala jiakha 400 years mapaimana, zingkum shāmati hi Varivarana mikumoli mangshong einala, vision einala, khikha eina, khikhala communicate sāla kharāna. Chieina mibing hi nātemlaga, nākhoklaga thāda kachichāwui sākhangai ringkasā atam hili John the Baptist na matakhak eina lamhāngwui eina rālaga khon hi rāhaophok kaji eina mibing hi Varivarawui eina tālāk eina leisai, atam chitharan. Mibing hi tālāk eina leisai, kha John the Baptist rālaga paokaphā hāshokka na, lamhāngli paokaphā hāshokmilaga, ana rā, paokaphā rāhāshokda khalei chiva, repent, ning ngateilu. Nathumwui morei chi pheomi khavai Varivarali ning ngateilu kaji hi Judea ngaleili, Judea ngalei hili rālaga John the Baptist na rālaga rāhāng, Jerusalem hili, Jerusalem kahopam hili rālaga rāhāng. Hithāda mibingna, John the Baptist na paokaphā chi rāhāngshok eina mibingna chi shāda, kaikhana ning ngateilaga, athumwui morei chiwui eina Varivarali ning ngateilaga Jordan kongli rahikmiya kaji hi ithumna Bible hili khayang chitharan samphang, ana rahik. Iwui thishurli rākida leida leipa hiva mightier. Ili pangshap leimikhare. I hi khikha maningmana kaji hi John the Baptist na kahāng. Ana Varivarali rākida leida leipa chili pāng chichilaga, point sālaga tamchithei. Christmas rāvāda, Christmas rāki chiwuida ara ithum khi mamei ngarānra khala? Ithum rimeikapta, ithumwui kharing kharak, ithumwui kharing kharak khangachei kaji hi darkar sai. Ithumna Luke chapter 3 wui verses 3 to 9 chilila pākha, Isaiah marānli, Isaiah marānli Varivarana rākhamikhui, zingkum shāshiniwui mangāli Varivarana Isaiah marānli rākahāng tui chi Luke chapter 3 wui verses 3 to 9 chili, arui Mark chapter 1 li pāda khalei hi marainanai. Ithumna Luke chapter 3 chili kapā chitharan samphanga. Jishu Khristana okathuili kharā hiva, Matthew chapter 1 wui verse 21 li pākha, Jishu Khristana okathuili kharā hiva katei khikhawui vang kharā maning. Awui mibingwui vang, awui mibingwui morei huimikhavai, pheomikhavai, awui mibingwui morei pheomikhavai, kala athumwui huimikhavai. Jesus came to save his people from their sin. Athum morei chiwui eina, morei huimikhavai kala pheomikhavaiwui vang kharāna. Christmas kharā hi eina Vareshibing ithumna sāki kaji akhana, be generous. Achon tam thāda ina WhatsApp click, arui WhatsApp li ithum kasānaobing through eina, or Facebook li clip akha khani ina thei. Achon tam Thanksgiving Day, America li khamayon chili, athumna National Thanksgiving Day hi zingkum kachida khamayon. Thanksgiving Day haklāk eina mayon. Thanksgiving Day zimiksho hili makathuka, makhalei mi kachungkhali, khaleiya mi kachungkhana donate kasā, kasān kachon ranu, kashai kasak ranu, kazā khamang ranu, hikathā donate kasā hi kachungkha leipapam. Chieina, thāda drive through, McDonald's sālapai, Subway sālapai, Starbucks sālapai, athum gari thaolaga, gariwui eina matāla pamda, chi rā chili order sāra chili mic haira, mic chili nana ningkachāng mi khikhala chili menu katonga leira. Khipā hi ningchānga, burger khipā ningchānga, khipā hi lei, chili vāhaora, window chili gari thao vāra, window chili cash payment sālaga, credit card eina debit card eina sālaga, chili mira, chili khuilaga thuihaora. Chili mathālāk eina theikakhui tamkakhui. Chili vālaga, ara iwui payment yanglaga, ina hāngda, iwui khanukli gari akha rāda khaleipa hi, khi order sākhala awui pheisāla, iwui chieina khuihaowa, iwui chieina khuihaowa. Aja Happy Thanksgiving Day. Mi kachikathā hi thāda iwui sokhami mingai. Ana order sākahai iwui pheisā eina khuihaowa. Da, chithāda plate khani kathum ina thāda khayang samphanga, chieina ina teomeikha hāngngai. Christmas rāda khaleili, ithumla Vareshi akha sāda ithum sāki kaji, be generous, ithumla yangsei. Hi achāphung eina teomeikha mention sāya. Christmas hili kachikathā individual akhali, kachikathā shimkhur akhali, ina khi blessing mipai lei. Ina kathāda apong kateonao eina ngasotmikapai lei. I ningchingda lei, aruila rālungmaka specific sālāk kahai shimkhur akha iwui ningli leida lei. Teomeikha thāda ngachonmingai. Chikathā nala specific sālāk kahai hili lapai, ramli sālapai, kachili sālapai leida leira. Christmas kharā hi eina teomeikha nana khi ngachonchap khala, kachikathā mi akhali sinā lupā lan einala, or sāli mazangshairamda shimwui vang nana KG khani kathum zangkhamila, chānjam matuili. Shan kachon einala, sām einala, mā einala, or khikha einala, nana ngachonmi kashap hi khi khala? Hi biblical sālāk kahai. Christmas kharā eina mi kachungkha wukkhananglaga, thāda kachinda ithum apong akhali phaninglaga, Varivarali ningshimi, miwui thāda tolop kachungkha masāsālala, Imphal hili rāpamngasakhaira, city kongmano hili rāpamngasakhaira, tolop laola zāngasaka, mapo zāngasakmana, thangthangwui kashak kazā mapamngasakmana. Ithumli Varivarana yākha leishida sāmida lei. Kha ithumna kaphungshong sānphung chitharan, mi kachikathāva tolop laola masāmana. Chotlāk eina ringda lei, shimkhur zangda lei. Naongarā kachungkha leihaoda, naongarābingwui vang shan kachon mangmi khararla leida lei. Hikathā atam hili Christmas kharā hi eina, Christmas ready kasā kaji eina, ithumla mibingli share kasā, mibingli generous sālāk eina share kasā, nawui khalei, iwui khalei hi. Hithāda hānga, okathui hili 7 billion mikumo okthuida lei. 7 point billion something mikumo okthuida lei. Kapai maningmana. Hiwui ngachai hili out of 7 point something billion leida khaleiwui ngachai hili 3 billion people, mi billion kathum hiva, billion kathum hiva, thākha hi almost half of the world population, okathuili leida khalei, tangkhai kananai kahi, they live on less than 10 to 20 rupees per day, a day. Chungmachuvai. Out of 7 point something billion leida khaleili, 3 billion hiva thangkhali lupā 10, lupā 20 hili lāngda mashichin kharar. Shichinngai sālala upai makhalei. Thākha, in general, okathuili yangkhavā chitharan, na chāngmei, ishi shimkhur chāngmei machu. Varivarali ithumli shitsāsei, ithumli kashāngli zanghai. Nearly half of the billion okathuili population hi thangkhali lupā 10, lupā 20 mang shichinlaga ringda lei. Nali chāngkhamei, ili chāngkhamei shimkhur okathuili tangkhai kananai lei. Okathuili kachāng mang pemting eina leida lei. Thākha